d-kkreɣ, ad refdeɣ allen ɣur-k, wad ak-ḥemdeɣ. Ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ, ad refdeɣ allen ɣur-k, wad ak-ḥemdeɣ. Alliluya, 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 alliluya. Mi ara d-aseɣ s axxam-ik, ul-iw yeččur d lferḥ, ma d-adreɣ isem-ik. Mi ara d-aseɣ s axxam-ik, ul-iw yeččur d lferḥ, ma d-adreɣ isem-ik. Alliluya, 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 alliluya. Acḥal ɛziz wawal-ik, d tafat n kul yiwen yeddan s isem-ik. Acḥal ɛziz wawal-ik, d tafat n kul yiwen yeddan s isem-ik. Alliluya, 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 alliluya. Bab-i deg yigenni, Lmasiḥ tḥekmeḍ, tama tayeffust n Ṛebbi teqqimeḍ. Bab-i deg yigenni, Lmasiḥ tḥekmeḍ, tama tayeffust n Ṛebbi teqqimeḍ. Lqaɛa d igenwan, wayen yellan, zdat-k ad anzen tuklaleḍ. Lqaɛa d igenwan, wayen yellan, zdat-k ad anzen tuklaleḍ. Alléluia, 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 alléluia. I lebda telliḍ, tettiliḍ, ad tiliḍ. Gar-aneɣ yella ṛṛuḥ i d aɣ-d-tefkiḍ. I lebda telliḍ, tettiliḍ, ad tiliḍ. Gar-aneɣ yella ṛṛuḥ i d aɣ-d-tefkiḍ. Yis-s i nebɣa k-neɛbed tura. Ma d tafrara am zal am yiḍ, yis-s i nebɣa k-neɛbed tura. Ma d tafrara am zal am yiḍ. Alléluia, Yeḥya Aɣeṭṭas neɣ Jean le Baptiste akken i t-ssnen waṭas. D yiwen i d-yusan d nnbi sɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ad iɣḍes imdanen, u ad ten-isseɣḍes deg waman, i wakken ad ten-iheggi i Lmasiḥ. D irgazen, d tilawin, usan-d ɣur-s i wakken ad ttwaɣeḍsen. Kra n win yettidiren dinna, usan-d i wakken ad walin anwa-t wemdan-agi-ni. Nettan d yiwen i yettmeslayen i wakken imdanen ad beddlen tikli, i wakken ad qeblen win ara d-yasen seg yigenwan, win akken ara yilin d amsellek. Dɣa yettbeccir i wakken tagelda n Sidi Ṛebbi tqerreb-d. Yeḥya Aɣeṭṭas d yiwen i yellan inǧer abrid i Lmasiḥ, ittheggi abrid i Lmasiḥ. Iɛac deg lweqt n Lmasiḥ, ɣas akken drus kan i iɛac, axaṭer anda igzem-as aqerruy-is Hirud. D acu d yiwen yellan ibeccer ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi, anda isseɣḍas imdanen deg waman. Aṭas i steqsayen d acu-t usseɣḍes, ayɣer ara yili usseɣḍes-agi-ni? Asseɣḍes-agi-ni amzun d lemɛahda i xedmen yemdanen i wakken ad ddun akked Sidi Ṛebbi, i wakken ad ǧǧen tudert-nsen taqdimt, u ad ddun d Sidi Ṛebbi, wa ad xtiren akken ad lḥun d Yillu n tidet. Dɣa aṭas i d-ittasen ɣer Yeḥya Aɣeṭṭas i wakken ad ten-isseɣḍes. Ula d Lmasiḥ yusa-d ɣer Yeḥya Aɣeṭṭas i wakken ad t-iɣḍes. Aṭas i yeqqaren, ayɣer yeɣḍes Lmasiḥ? D acu-t ssebba fi yeɣḍes Lmasiḥ? Lmasiḥ yeɣḍes i wakken ad aɣ-d-ilaḥeq amedya, i wakken ad t-neṭṭfer, i wakken ad neddu yid-s. Lmasiḥ yeɣḍes, ikcem deg waman, isɣeḍs-it Yeḥya, i wakken ad d-yini d akken aql-in usiɣ-d tura ad bduɣ ccɣel i d-ihegga Baba deg igenwan. Yenna-yak, mi akken yeɣḍes Lmasiḥ, mi yekcem deg waman, tṣubb-d tetbirt ṣṣifa, iṣubb-d Ṛṛuḥ Iqedsen s ṣṣifa n tetbirt, i wakken ad d-ibeggen Ubabat d akken d tidet, wagini d nettan ara iselken ddunit. Wagi d tidet, atan yezdeɣ deg-s Ubabat. Azul fell-awen, aytmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-ittwalin, sslam n Lmasiḥ fell-awen. D akken teẓram, di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, aṭas-agi, aṭas n tmezgidiwin i iɣelqen neɣ i yettwaɣelqen. Ihi, ass-agi, asiwel-inu i watmaten d tiyessetmatin, i wakken ad neddukel di tẓallit-nneɣ, ad neddukel, ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-iẓer afus-is, u ad ifsi leqyud i yurez uɛdaw, i wakken ad ldint tewwura di imukan-agi n lɛibada, anda ad d-tuɣal tdukli n watmaten d tiyessetmatin, i wakken ad neɛbed Illu-nneɣ, u ad nessali di ccan i Sidi Ṛebbi. Donc, ɣef wayagi, aytmaten, bɣiɣ ad nkemmlet, ad nkemmlet afud igerrzen, ad nkemmlet di tẓallit-nneɣ, arma Sidi Ṛebbi yerra-d ṣṣut i tẓallit, u ad ldint tewwura, u ad tuɣal tmezgida ar tdukli-ines, u ad tuɣal tmezgida ɣer leqdic-ines, i wakken ad tennerni tmezgida, u ad tennerni tgeldit n Yasuɛ Lmasiḥ. Azul fell-awen. Tiswayin-agi iweɛṛen i d-nettɛici, d ayen i ɣ-ideggren i wakken ad nesteqsi iman-nneɣ, ad nesteqsi Sidi Ṛebbi, ad nmuqel ahat amek lumuṛ ur teddunt ara. Wigad i ɣ-d-ittwayin, atmaten, tisetmatin, xas akken tbeɛdem ɣef wallen, ameɛna tqerbem ɣer s ulawen. Nettẓalla i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ijmeɛ i tikkelt nniḍen, axaṭer amek teẓram, ddewla-nneɣ teɣleq aṭas n tmezgidiwin. Ad tili dɣa d tagnit deg waydeg ad nsuter ɣef Sidi Ṛebbi, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad d-ili tiwwura, i daɣen i d tagnit deg waydeg ad nsuter leɛnaya n Sidi Ṛebbi ɣef lḥekkam-nneɣ i d aɣ-iḥekmen. Ur ilaq ara ad nettut tiseddarin i s-yenna Bulus i Timuti, ini-as di yal tikkelt, dɛut Sidi Ṛebbi ɣef lḥekkam, ɣef wigad i ken-iḥekmen, i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-id-innal, Sidi Ṛebbi ad ten-id-immager, i wakken daɣen i nekni ad nɛic di lehna. Ɣef wannect-agi, bɣiɣ ad d-nemmektit timezgida n Tizi Wezzu, ad d-nemmektit timezgida n Buǧima, ad d-nemmektit tinna n Tegzirt, Makuda, timezgidiwin ahat ttuɣ-tent, ur tent-id-uddireɣ ara iɣelqen, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yeɛjel bac akkenni ad llint. I bɣiɣ akkagi neddukel s yiwen n ṛṛuḥ, s yiwen n wul, ad neẓẓal daɣen ɣef lḥukuma-nneɣ, i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-id-innal, Sidi Ṛebbi ad d-illi iẓri-nsen i wakken ad xedmen ayen i yebɣa Sidi Ṛebbi. Ad neẓẓallet. A Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi, k-n-ssutreɣ i wakken kečč, a Baba Ṛebbi ɛziz, ara d-yefken lameṛ, a Sidi Ṛebbi ɛziz, i wakken timezgidiwin iɣelqen ad llint, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, mačči kan ɣer ssebba n le confinement, neɣ l'état de santé, neɣ, a Sidi Ṛebbi, lvirus-agi yellan, mais tigad, a Sidi Ṛebbi, i tɣelleq lḥukuma bla ssebba. A Baba Ṛebbi ɛziz, d keččini i d-isewjaden lumuṛ, a Baba Ṛebbi, yal lḥaǧa, i wakken, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad tili di lweqt-ines. A Baba Ṛebbi, kečč i yeẓran lumuṛ, d kečč i yesdukkuyen lumuṛ, axaṭer ulac d acu i k-yeffɣen afus. A Baba Ṛebbi ɛziz, neẓẓull-ak-in i wakken ad d-telliḍ timezgidiwin-agi, a Baba Ṛebbi, di lweqt iɛeǧlen, a Sidi Ṛebbi, i wakken arraw-ik d yessi-k ad nnejmaɛen, a Baba Ṛebbi ɛziz. Sidi Ṛebbi, daɣen neddukel-d i wakken ad neẓẓal, a Baba Ṛebbi, ɣef lḥukuma-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ama d aselway n tmurt, ama, a Baba Ṛebbi, d wigad i iqeddcen akked-s, a Sidi Ṛebbi, win iḥekmen, a Baba Ṛebbi, les ministres, neɣ, a Sidi Ṛebbi, tigduda, a Baba Ṛebbi, d keččini daɣen ara ten-innalen. A Baba Ṛebbi, ad ten-id-temmagreḍ yal yiwen s yisem-is. A Baba Ṛebbi, nburek-iten, a Sidi Ṛebbi, i wakken d kečč ara ten-iɛawnen daɣen di ccɣel-agi iqeddcen, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, sebɛed-iten, a Baba Ṛebbi, ɣef wayen n diri, sebɛed akk, a Sidi Ṛebbi, tizemmar n ṭṭlam ahat i ibeqqun i wakken-nni ad xedmen ayen n diri. A Baba Ṛebbi, nekni ad ten-nburek di lewqat-agi deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, i wakken d keččini ara ten-inewwren s wudem-ik, s tafat-ik, deg yisem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili ɣef yal yiwen d yiwet, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Azul fell-awen. Aql-aɣ tama n yiwet ligliz si les églises n tmurt-nneɣ di tmurt n Lezzayer i yettwaɣelqen. Anida nekni s imasiḥiyen ur nezmir ara ad neddukel d akken ad neɛbed Sidi Ṛebbi s tlelli. Ssutureɣ-awen-d kenwi i d aɣ-d-yettwalin d akken ad teẓẓallem akkid-neɣ, ad aɣ-tɛiwnem, ad nessutret akka ar Sidi Ṛebbi ad d-issers afus-is ɣef wid iḥekmen tamurt-nneɣ, d akken ad fken tilelli i yal yiwen ad yeɛbed Illu-ines s tlelli. Amin.